nang rasik lo pen kanghon-i nangphan. Ni single lang ma? Labang neli. O ni seng kehang abang, potsi nangpu-an kangjang. Manai ason khilandan, jok pen ta chingbar bina. Kanghon Alangli ke inut lunsepo, alangli non ove kimi angbong pen nong nang kachethang klong. Lapen anparta alangli Singing Star along season 1 ahut setame alangli first runner up kachepahaidun abangphulo, alangli henlo Sonjit Ronghang. Kardom. Lasi puthot kechengponthu The Hype Show along alangli Sonjit Ronghang pen chingki chethanpon sinang. Lasi neli aphrangsi nangliphan nangkarjuji abangke nangli kai alamo pathek pen rat aphan pachiniji ma? Oh, aphrangsi neli kadokave ladak KAT News klem abangphu abangpi atum aphan setame neli ning angklong pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Kardom. Lapen anunthu kadokave kachinghon Karbi Anglong along do arat do-an, labangso KAT News channel along nangtum kaike mat nangkelangdunver arat atum aphan setame neli ning angklong pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Choro parlo neliphan lason apor nangpipon apot. Aphrangsi neli men ke Sonjit Ronghang, lapen neli Langlokso Sekari Ronghang arong pensi kevang. Neli po amen lake Longsing Ronghang, lapen neli pei amen Kareng Tokbipi. Nelitum, neli bang korte, mane neli bang inutvet, lapen neli ni banghini do. Lapen neli pei nelipo, nelitum hem isi bangpho. Bangpho. Do. Lapen neli non charlibom ke neli Dokmoka College, Thong Nokbe College alongsi charlibom. Lapen neli non first semester angdengsi neli charlidunbom. Third semester. Stream abang ke? Stream abang ke neli Arts an. Arts ke. Tangte nangli la lun kelun anatthu abang ke komantu pensi kapangchengdunlo? Neli lun kelun abang ke neli ho bihek pen, mane neli lun pu chinidunlo pu pen neli lun ke ho bihek pensi kelun ke kelun. Lapen nening hang o ho bihek pen sitame, lasi vangbom vangbom neli 2013 aningkan neli school along tame neli lundunlo, competition along tame neli chepatedunlo lapen halaso kachepate along tame neli kechengsi anong isi longdunbomlo, mane neli bang neli ningrum ponbomlo. Ningrum. Lapen la ilitum along Karbi Anglong along nongnam chethang klong klong alunsepo alunsepi atum alun arjupo ning sampikpik. Lasi halatum along pen arjudunlong pako pasi ningrumdunthu titi lapuson lo jo. Sitame neli lun kelun abang ke kacharli pu abang ke nahok ta charlidun longledetlo athe music class pusitame la tebok terai ta ave. Lapen kacharliji aphan sitame neli thang avarsai ta ave. Amatsi pu ini pu charli ponbom. Je bor-i ponbom pensi pini la nangli sitame keledun. Si lapu 2013 pen nanglunbom vangbomsi neli 2018 aningkan Itum Akanghon pu neli studio along abang record damlo. Lasi studio record dam pen mane halaso alun abang ke pan chethang ara te kali he, chethangthe. Lasi ako bor-inbom pen neli non dak Karbi Anglong Singing Star along sitame neli chepatedunlo lap season 1 along lapen kadokave rat akanghon lapen arnam akanghon pen neli first runner up angdeng abang chepalongdunlo. Tangte nangli la lun kelun kecheng pen pini an ko-an ta alun dolo? Neli kelun tang neli studio along kethap damtang lapen ke-release tang non 2018 pen pining an lun jirpho vetlang. Jirpho an dolo. Tangte la nangli jirpho angbong pen koloso alun abangsi nangli ning kachingsam nailo? La jirpho angbong pen neli Puni Seng Kehang, Puni Kehang abang labangsi neli ning chingsam nailo. Tangte nangli laso alun rat aphan parjuji ma? Asap ovet setame. Puni Seng Kehang abang, potsi nangpu-an kangjang, manai ason khelandang, jok pen ta chingbar bina. Kanghon pajirji aphan, jadi nangphan rani vang, bonta seng arlo alam, nang Pe bar hai he china. Nang, o ne seng kehang abang. Lahenlo. Neli ning kangsam nai, neli lun chir. Cholo. Tangte nangli, la non kevangjilang arni nangli lun kelun pen akaprek asai keklemji ason nangning hang do ma? Oh, labang neli non man matha kelang, same do kedo, di, la lun kelun pen akaprek keklemji ning hang do same, neli non ma ke matha pon thekthelang. Thekthelang, oh. Matha thelang mane. Tangte la nangli Nitu Timungpi pen kapachethak alun, Charnam Done Longpo alun, YouTube along million views kelong aputhak nangli ko-an ning karong rat aphan pachiniji ma? Oh, labang ke. Charnam Done Long thanji koson, ne singve aklong la nangsi dodong. Sing le nangdong te kanghon Done Long ke, ne nangchinine nangsingve alam ke. Charnam Done Long thanji koson. Charnam Done Longpo alunjir million nangkele pirok labang neli kai along neli ning chingsam nai angdeng lo pusi neli chemathalo, athe pu-an neliphan rat atum kanghon ke support, lapen Arnam ahirjume pen Charnam Done Longpo alunjir million kelerok neli ning chingsampik an. Pen kadokave lason thakthaksi kachinghon Karbi Solangdo rat do-an aphan sitame lason thakthak neliphan support verpo pusi ningthelo. Alanglitum jongsi support ave pulote neliphan million tame labangso alun lele. Alangtum a-support pen ajoinesi million ta kele si ning chingsampiklo kadokave aphan ta. Tangte nangli non ove kimi nangkethurmi atum aphan nangli, nanglilong, nangliphan nangkelangdun pen pusitame lunsepo lunsepi kachemanji aning kehang atum do tahai sitame. Si nangli latum aphan kopi abidi sore kipi kangtung? Labang ke neli ahin pen non ove kimi atum aphan pachini pon kangtung alam abang lapulo. Alanglitum jongsi ning kehang binong do pulo tangte, kechun chei ke ave. Ave. Lasi bor-i pon bom nangpo, lapen kadokave sitame support dun nangpo ilitum, alanglitum aning kehang along ilitum ke support ke kenangsot, bidi sore kechepachoi dun kenangsot. Lapen alanglitum ning hang-olo pulo tangte ington ma ingtontedet si keme. Adhek atum do, mane lun lunpo, aning hangpo, lun lunpo, menang an lote ingtonkok, ingtonkok do lasi. Lason abang ke mane ingtontedet nangpo. Lason program along sitame lapu chohangdun bom nangpo, la mane program so along sitame lun kelunji ason mane ason a-chance abang chohangdun bom nangpo. Lason pensi monit atum iliphan, iphan nangchinipo. Nangchinipo. Lasi lason bor-i pon bomlo pulote chunvekji. Chunvekji. Always tang. Tangte nangli la Karbi Anglong angbong pen, ko lunsepo lunsepi angbong pen komat aphansi nangli ning kachingsam nailo? Neli aphrang bihek pen pulo tangte ilitum Karbi Anglong along neli ning kachingsam nai abang ke alangli kehai Jiten Terang ikan lo. Ante lunsepi angbong pen ke? Lunsepi angbong pen abang ke Rubina Kropi. Rubina Kropi. Ante la Jiten Terang aphan ke nangli kopi katheklong pensi nangli ning kachingsamlo? Neli ho bihek pen lun lunlo pu mane lun neli lun chinilo pu pen alangli lun neli arjupik, lapen alangli lun henlo neli karju nailo ho bihek pen sitame. Athe alangli alise abang ekdom ingsampik. Ingsampik. Neli ingsampik. Lasi alangliphan ning dokpik. Alangli lun akimi eklang, mentu si eklang ma lasonsi neli inghong ding. Inghong ding. Lasi alangli lun eklang lote neli abang arjudunpik, arjudunpik lapen kethekthe ta ave, alomso le arjute alangli lun thek, thekdundet iti. Ante alangliphan, alangli ajoine pensi neli mane lason lun kelun nening kerung ponlo he. Alanglisi neliphan abang nangkerung pon pu asonsi neli pudam. Tangte bang atum kacharjuju. Nangli single lang ma pu charjuju mati di. Lasi nangli single lang ma? Labang neli. Non abang ke neli single lang. Single lang. Tangte mo nang jetia nang girlfriend chiripo. Tangte nangli koson a-girlfriend si kenangji? Nang rasik lo pen panghon-e nangphan. Neli mo girlfriend nai. Tu. Pulote. Lason lo, kadokave sitame, ilitum life along ke, life partner mate kai chobo cherapri kenangsot. Lasi mo neliphan sitame apor nangtanglo pulo tangte. Mesen ason, ning mesen ason, iphan nangchelang thek lapen iphan nangpuji thek, lason labangson abangpi, lapuson abangpi si neli kenangji. Lapen hem rit pipe pu aphan sitame lang thek, lapuson abangsi, lason abangpi si kenangji. Pu si neli ning mathalo. Tame arnam chale. Kopi tong nangkipi ni. Tangte la nangli lun kelun anatthu abang ke nangli hem asor nangchedondun ma? Labang neli chethan ingtung, kechengsi neli ho bihek pen ke mate di neli kelun kelun ke ning hang abang ke. Laso ahut abang ke ning hang-o pu ke sitame neli hem atum abang ke chinine, laso son ning hang-o pu sitame lun kelun pikpik na, hok le dam sitame lapu lun pikpik. Tame non support do abang non neli the-o pan abang si alanglitum support do. Tame bihek pen abang ke pan support pe. Tame non abang ke la non the-o la Karbi Anglong Singing Star along kechengdun pen ke alanglitum neliphan support pe. Support pe. Alanglitum support ajoine si neliphan non song deng an nangkelelo si neli chematha dam. Tangte la nangli lun ulailo pulote la nangli hem asor atum nangli lun arjupo ante nangliphan kopilo nangkipupu ke? Labang. Jume-o lo. Koson son si nangkipupu la? Lun jongsi alanglitum arjulong neli pai neli put, alangtum arjulo pulote neli mane hem dam ahutlo pulote alangtum ke arjulong-etpo mati di. Ke alangtum pupo lun jumesen lo. Sitame neli pu abang nangpupo hedi. Ove alun kelun onglo ko nang. Son khei aphan alun ta lun thap la pupu riti. Ta juno dak aphan kali ta nang jume-o lo pusi nangpupu he. Mane ta. Ante nangli kopisi kachethakdundun lo? Oh, mane lunji sitame, mane lun kelunji, tame apor nangpale si nang mane menmen mane lun tong thekthedetlo, pusi neli chethakdundun. Tangte nangliphan la lun kelun along ke kopine kasiksak ason do ma? Lun kelun along kasiksak ke lalo, siksak, kesung ason. Studio along damlo pulo tangte lun kelun nangji pulote tangka ke kenangsot. Tangka le ave pulote lun sitame lun nang, lun nang studio along sitame. Lasi la kesung abang ke lalo, tangka ahin abang. Tangka ahin abang. Tangte non malomso apor aphan dihin amo iton pon-ik sina. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak than ne pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam than ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Kona kulatsi methang Karbi pindeng sumpot angkong pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humrik non pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, Pekok, Pini, Vampok, Chepan, Choihongthor, Karbi Pe-um, Lekpaikom, Jamborong, Poho, Karbi Purse, Jamborongso, Karbi Brochpin, Karbi Bag lapen Gamusa ahirvi sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humrik non pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-orderji aphan la aber kipi a-number along humrik non. Dihen amo phit puthot vangthulo. Nangli la lunsepo nangkeman along nangliphan komatsi nangli ning nangkeparong ponlo? Neli kechengsi neliphan ning nangparong labangke neli mo pen mane pule di ilitum nong nangpachethang klong hala alangli lunsepo Jiten Terang atum alun arju pensi neli niji mane ningrung dun le he. Same latumsi to nanglundun noi, lason nanglundun noi to pu bajok tame neli ha nangpu abang ave. Tame neli lason lun karjudun pensi neli ning kirum. Lapen neli lun kelun chenglong jok tame nangrapdunde, kechengsi le he, kechengsi alam le he, kechengsi ahut abang neli jok tame nangrapdunde. Neli lasonlo hajira chongdak chot pensi neli kelun mane lason ne chethandetpo mane hala lason truck pen ita kepasun sun lason along neli laso ahut neli ning dolang non ta, nini neli laso ahut a-truck along pen ita pasundun. Lasi lason chongdak chot pen put pangrum chet pangrum chet pensi neli kechengsi Asi Studio alongsi neli lun nanglunlo. Halabangso ahut neli kehaipi lunsepi Rinuri Aphangchopi pensi kelun. Alangli neli along nangcherapdun le he. Lapen puthot vangbomlo lapen det neli Karbi Anglong Singing Star along chepatedunlo. Karbi Anglong Singing Star along chepatedun pen audition pidun pen lapu dunbom dunbom, mane finalist an le dunrok le he. Halaso ahut neliphan kerapdun do, neli don rap atum sitame nangrapdun-olo laso ahut. Ladak pen, lapen Karbi Anglong Singing Star along neli hini angdeng mate first runner up chepalongdet aphi neli kelun cheng alun labangke nangrijak henlo. Labangso nangrijak alun pensi neli han mane nangkerapdun abang kedo. Do labang neli lok lo, bang kaprek kalilo, neli ni achor, neli ni kethe achor, Kamsing Rongphar pu alangli, Langlokso. Alanglisi labangso nangrijak pu along ke finance lo. Lapen vangthu puthot, vangthu bom pen, non abangke neliphan ko neliphan nangrapthu lake kehai Probin Hanse. Alanglisi non an tame neliphan nangkerapdun bom mate nangkangthur pon pu alangliphan, alanglisi neliphan kangthur pon pu asonlo non abangke. Alanglisi non abangke ajat alun sitame lun nam sitame alanglisi neliphan finance po lasonlo. Ante nangliphan nelitum ala KAT News along nangkachopha pen, nangli ladak nangkachetongdun pen, nangli ko-anlo ning karong? Labang neli ning chingsampik anlo, nanglitum ladak KAT News pen neliphan puson apor keme nangpipon thek athe neli ning chingsampik athe ke ladak kelang arat atum aphan sitame ning chingsampiklo, lapen nangtum keklem kedam sitame mepik lapen ning chingsam mane dopiklo jo. Lan choro mane ning aklong me choro ekdom pajir thek mane thekthedet anlo. Ning chingsampiklo. Te neliphan puson neli mathathe je nanglitum KAT News pen ta neliphan lason apor nangpiponji pu neli ning along mathathe. Tame neli pini arni lapuson apor keme along neli kopailo pusi neli chomathalo. Tangte chorolo nangliphan pini nangli sai do-o pen, kachi-o tekang pen pini nelitum nangkachopha pen, nangli ladak nangkachetongdun apot si nangphan chorolo.